Adama Ichi Marti. Referee Ron Liston, Chica Roberts, Wabangele, Jack Davy, Oriwerdo. Defrayo Creslo. Jones a Murphy, felly, a'r hyngfyn nhw. Mae yma flynyddoedd o brofiad Creslo. Dau gymeriad lliwgar tu hwnt. Dau hen lwynog hefyd. Maen nhw wedi ymladd I gilydd sawl gwaith yn y gorffennol. Yn gyfarwydd I dorfeidd teledu. A'r ddau heno am y gore I fod y cynta allan o'r caich. Finnau boed hynny drwy ddringo dros yr ochr neu drwy ddianc drwy'r un drws neu'r un giat I mewn un ochr o'r caich. Fel y gwelwch chi, mae'r ddau yn gyfartal iawn o ran talgra, pwysau. Chydig bach mwy o wallt gan Marty Jones. A fo sy'n ceisio agor boll y giat ar hyn o bryd. Tipyn gwell cynllwyn â hwnnw I dwyllo Skull Murphy. Yr ymbrech gyntaf I ddianc. Mae'n cyfi rhaid I Murphy fod yn gohandi bryd hynny. Yr hyn sy'n angen I gofio hefyd ydy bod cyffwrdd y gwrthwynebydd pan fo hwnnw ar ei ffordd allan yn ddigon. Yni, os oes rhywun ar ei ffordd yn ei ochr y caich ac yn cael ei ddal, yna mae rhaid iddo fod yn ôl awr. Ac yn yr un modd, wrth geisio mynd am y giat. Ac ar hyn o bryd, yna ydy'r dacteg mwyaf o blogedd. Postiad da gan Jones. Wel, mae yna ddau ddyfarnwr y tu allan i'r caich. Mae'r ddau wedi bodloni dweud dim am yr ergyd honno gan Skull Murphy. Ac mae pawb yn gwingo ar ôl teimlo honno. A chyfle I Marty Jones. Mae yna gysylltiad Cymraeg a Marty Jones ar weitha'r hyn sy'n am I ben olo. Mae'n wr o Oldham, ond I daido am reiddiol o'r Honda. Ac ar hyn o bryd mae'r ddau yn bodlon cadw'r ornest I ganol y sgwâr. A'r dacteg wrth gwrs ydy gwanio'r gwrthwynebydd cyn mynd ati I geisio dianc. Come on. Mae'r dorf wedi synhwyro mai Skull Murphy ydy'r dihirin. Raddol bach yn ansicr, maen nhw wedi penderfynu mai Marty Jones fydd I ffebri nhw am y noson. Ond mae Murphy wedi treulio blynyddau yn aniddigo torfeidd reslo. Y gŵr o Plymouth. I dad o roi Bull Davies yn ei bod yn maflwr ei hun am blynyddau lawer. Mae wedi bod yn ornest galed ddigyfaddawd hyd yn hyn. Y
y pwyslais ar y cryfder. Mae'r cyfan di bod yn weddol ar a deg. Ac ar hyn o bryd, mae gan y ddau gyfle da i gipio buddigoliaeth. Jones yn llonydd, ond yn lwynog. A Murphy di dwyllo. Ac yn ara bach. A Marty Jones yn cael y gorau o bethau. Nid yma tro cyntaf, mae rhaid i Murphy brysio. Ond mae yna bron i 20 mlynedd o brofiad reslo rhwng y ddau yma. Nad yw'n syndod felly gweld y cyfan yn gyfartal. Edrychwch ar y gwaed ar wyneb Marty Jones. Dydy hynny ddim yn adlewyrchu yr hyn sydd wedi digwydd y munudau ola'r ornest yma. Mae hynny yn adlewyrchu a tecach. Jones yn sicr sydd bod yn cael y gorau o bethau. Ac mae am geisio manteision llawn ar hynny. Di Murphy ddim am ddianc. Mae Jones. Ac yn hyderus, hi yn dathlu fuddigoliaeth mewn dipyn o steil. Ac os oedd na amheuaeth pwy oedd Pefryn y Dorf, does oedd angen taweli a gadael i chi wrando ar y gymeradwyau. Yr enillwr, Marty Jones!